Arowa lambâ' asholat, tidak bhâreng ambu, Mas. Wah, cè' semma'è mon ngene. Rata-rata tidak bhâreng mon rowa. Co-ngocowan, dâbâk, lècèk. Pas males ya asholat, ta'. Bhâreng mon Kanjeng Nabi, "Tarahum rukka'an sujjadan." Reng-bhârengnga Kanjeng, ca-kancana Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad. "Yabtaguna fadlam minallah wa ridwan." Napa sè èsarè? Nyarè karunia bân ridhona Allah. Nyarè karuniana Allah bân ridhona. "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Nampa' athara sujud neng è wajahna nèka bâdâ. Sallallahu ala Muhammad.